Lôn pih lheueh nyoe lôn treun kan, kurang sehat je. Jadi, hai batuk ngon flu. Jadi kan meunoe. Bèk na keusan watèe lôn peugah cuak bunoe kon keu ureueng peujuang. Keu aneuk muda nyang hana muphom propaganda cuak-cuak dingui kata-kata Islam. Dingui kata-kata tauhid. Bendera tauhid, bèk lé Aceh Merdeka, bèk lé bendera bintang buleuen nyoe jih nyan, nyoe kan propaganda. Nyang lôn maksud nyan awak peugah nyan, cuma kon ureueng deungoe. Bèk teuntra bunoe pikir kheun nyang ka keu cuma peugah fitnah. Nyoe keu, maka jih deungoe beugöt haba. Bèk sampai peue kheun nyan, miskomunikasi nah. Miskomunikasi. Jadi, dua agam. Jadi, uroe nyoe geutanyoe di Aceh, nyan kan lahan uji coba gob. Pakon? Karena kurikulum bak sikula dan kurikulum di dayah kon ata bansa Aceh. Ngon inan mantong ka meunang awaknyan. Maka karakter ikheun saboh bansa nyan dibentuk melalui kurikulum. Ikheun cara belajar mengajar. Pakon di Palestin hana itamong ata Israel. Maka hana teukeujot tanyoe kan ketika aneuk muda Palestin nyan dicok watèe teuom teuntra Israel. I Aceh gohlom keujadian ata nyan. Pakon? Karena memang hana iteupeue, kon salah, bèk tapeugah salah. Nyoe kon cerita salah beutôi. Di teungku nyan pih jameun geumeugurèe geuh nyan, lagèe nyan cit, sampai jih hana cerita lé. Hana ka cerita Aceh Merdeka meugeudeupeue pih tan. Begitu trok presiden dari Jakarta, geuteugom aju, geucom aju bak jaroe kan, geuom aju. Ha. Jadi hana hireuen meunyoe geutanyoe ka sép experience ikheun, pengalaman watèe takalon nyan, ka sép peubanding ikheun. Ha? Compares. Jadi tanyoe kana alat peubanding antara toh nyang geukheun teungku ureueng jameun nyang beutôi-beutôi warisatul anbiya, nyang geutem peujak fisabilillah, watèe peujak geukheun jihad, watèe abéh umu lam prang geukheun syahid. Dan bèk uroe nyoe digunakan lé ureueng peue ikheun, lé kelompok-kelompok nyang di-setting uroe nyoe. Wah, peue jak peumaté-maté ureueng beuh. Ha. Nyan 'oh geudeungoe lé ureueng hana muphom politik kan beutôi ata ipeugah nyan. Beutôi, peue jeuet jak peumaté-maté ureueng. Dingui ata nyan keu bahasa kontra intelijen. Padahai ureueng nyang ka abéh umu geuh lam syahid nyan, lam prang nyan, lam medan prang nyan, medan prang nyan. Ka ikhlas nyan, pakon jih gabu. Seakan-akan jih kan dibela ureueng nyang ka maté nyan kan. Isinoe keuh peureulèe ileumèe. Meunan cit awak-awak peubloe kalimat tauhid lawét nyoe. Ureueng pulo ka icok pulo geutanyoe harôh na teuntra, harôh tatimbak, nyan peue bahasa? Kata-kata timbak, kata-kata prang hanjeuet neuucapkan lam TikTok lagèe nyoe. Bèk tapeugah bahasa, pakon awak nyang beu. Karena memang nyan cit jén kuput ata isiapkan. Kan dalam kheun jén kuput kan. Jén nyan. Nyoe cukup beungèh nyoe kana ka lôn ék nyoe. Nyan teungoh hanjeuet lé peugah propaganda.